lle yma yn anhygoel. Mae'n eitha spooky, mae'n eitha eerie, mae'n berffaith ar gyfer chwalu pethau. Di falle wneud DIY ond ddim mor eithafol. Fi'n credu na i wneud yn dda. Fi'n berson eitha llonydd fel arfer, ond wedyn pan mae rhywbeth yn cythryddo fi, pan mae rhywbeth yn gwneud fi'n grac. Newch chi weld y ridbo arall, falle. Right, y peth cyntaf ar y rhestr yw rhain, y red tops neu'r tabloids. Maen nhw jyst yn gwneud fi mor grac achos maen nhw yn printio celwyddau gan amla, yn ymwedig yr un yna. Ond na, maen nhw gyd yn ei fod yn dig. Allan ni'n mynd nôl mewn hanes o ran pêl-drod ar ochr eitha difrifol, o ran Lerpwl a Hillsborough ag ati. Wnaethon nhw brintio lot fawr o gelwydd fyna, ond, siwmai. Mae puns nhw, fi'n licio puns, ond mae puns nhw'n wael iawn. Taking it easy fan hyn, Nile One Direction, am i Ben Glina, taking it easy. Mae hwnna'n neud i cael ei chwalu. Maen nhw'n y llys trwy'r amser, maen nhw'n gofod talu iawndal mas ar gyfer gweud y pethau anghywir, felly dim yn newyddion sy'n bwysig i'r papur yma, lluniau ar, fel nes i ddangos yn cynharach, y boobs. Le mae dechrau gyda'r un yma. Fi yn fan enfawr o Gaerdydd pam maen nhw'n chwarae mewn glas. Dros gamlynedd o draddodiad, di mynd dros nos fel na achos un boi, Vincent Tan. Fe sy'n bu ar clwb, ac mae e wedyn yn penderfynu be mae e'n neud gyda'r clwb, ond dyw'r FA neu'r FAW ddim yn ei stopo fe, felly mae wedi penderfynu chwarae o gwmpas gyda'r hunaniaeth, gyda'r lliwiau, a wedi troi Caerdydd yn goch am ryw reswm, achos taw dyna i hoff liwau yn ôl sôn. Mae wedi rhoi seddi coch mewn yn y stadiwm yn ddiweddar, sydd yn warthus. Mae'r bathodyn yn edrych fel Beamat nawr. Fire and Passion yn swnio fel rhywbeth o Calvin Klein neu rhywbeth fel yna. Vincent Tan, os bys ni'n gallu chwalu fe, sy'n ni'n chwalu fe, a'i drwsys uchel. My club, my rules. Na, Vincent, na. Iawn te. Nid dim ond cwrw, ond alcohol a hangovers. Mae pawb yn joio, cael bach o drink yn yr hael, a nos Wener, pryd bynnag, ond peth gweithio yw'r bore wedyn. Chi'n gorfod neud i hangovers, beth yw'r pwynt? Os bys rhywun yn gallu dod lan gyda rhywbeth i stopio hangovers, bys y pawb yn gwerthfawrogi a bys nhw yn gyfoethog iawn. Fi ddim yn yfed lot, fi ddim yn rhy hyn, achos mae'r hangovers yn dal o land i fi, ond mae'r reswm go iawn fi moyn chwalu hwn, achos fi'n meddwl bys nhw'n edrych yn cool iawn ar teledu. Smasho gwydr gyda'r diod tu fewn, gyda'r hylet tu fewn, felly dim ond un siawns na i gael i chwalu hwn yn iawn, a fi'n gobeithio wneud i weithio. Chi'n rhy ifanc, ond oedd band yn y 90au ar enw Alternate yn gwisgo stwff fel hyn. Yes! Reit, dyma'r un gyda nawr. Fel wedi si papurau, tabloids sy'n gweud celwydd. Sa'n quite siŵr sut mae'n gweithio, ond na i drio. Na, wrth gwrs bydd yn gweithio, reit. Mae'r un nesaf yma i fans Caerdydd sy'n moyn gweld Caerdydd nôl, gwisgo glas, fel maen nhw fod, hunaniaeth, traddodiad. Vincent Tan, reit te, barod. Rhywbeth! Glas yw Caerdydd, rhywbeth! Ag yn ola, i bawb sy'n dioddau o hangovers neu beth bynnag yn y Gymraeg dros hongian rhywbeth fel yna, chi'n deall, reit, mae hwn i chi. Dim mwy o hangovers. Barod? Oedd e'n anoddach yn gwneud meddwl, oedd e'n bach yn
therapeutic, fel, then, nes i joio mas draw. Yr un oedd mwy effeithiol, fi'n meddwl, oedd y botol cwrw. Yr un nes i joio wneud i fans Caerdydd oedd chwalu'r coch a chwalu Vincent Tan. Falle bod Vincent Tan yn gwylio Ysbryd Rec, pwy o'r be mae'n neud, sa'n gwybod be mae'n gwybod be mae'n neud.